bä ruac kɛ kui̱ news ni kiɛ kui̱ ruacni tin la lat kɛn wän kä Nath Vision TV. Ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱ news ni kä Nath Vision TV, ce̱tkɛ mi la go̱o̱r la ka lat ni mɛn wän. Ɛ nyɔk, cä bath kɛ gua̱a̱th mi ci bär ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n mi ruac kɛ la video. Gua̱th ti cek ciek, cɛn ŋɔ la ruac kä la video la jɔ̱ɔ̱c. Dɔ̱ŋ cɛn bä ŋɔ ruac kä la video. Dɔ̱ŋ bä post ni video, ɛ nyɔk, cɛ news ni cɛ kɛ lɛ päl kɛ gua̱th ci bär ɛlɔ̱ŋ. Mi jɔɔc ɣöö ka̱n kɛ mi lat, ɛ cu thäwɛy, mi jɔɔc ɣöö lat kɛ news ni kɛ jɛ. Cɛ lɛ lat ni ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ jɛn di lat kɔn, kä ɣöö cä luny jɔk, kɛ ɣöö bä kɛ kɔn lat news ni ti tuɔɔk. Min tuɔɔk gɛnɛ ɣöö min ci tuɔɔk rɛy South Sudan nun walɛn, kä South Sudan, go̱o̱r ɣöö bä bi lat kɔn wanɛ mɛnɛ, ɛn mɛn ci ciɛ man kɔn ni ja̱ŋ cikɛ wä thi̱n, kä mɛn ci kɛn ɛ jek rɛy South Sudan ɛn tɛmɛ ruac kɔn ni. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä bi nyuak yɛ kɛɛl, kä mɛn ci tuɔɔk kä ja̱ŋ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä nyuak kɛ kɔn diaal kɛɛl kɛ ɣöö banɛ jɛ liŋ. Ŋäc kɔn ɣöö kap kɛ na rɛy wec kä Juba, kap kɛ ŋuɛ̈tni naŋ kɛ dɛɛckä, kap kɛ cap diaal tin te kä Juba mi ci jal wär, dee jɛ käp nɛmɛ wëë kä yɛn ni diaal tin te rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö jal kɛ wär bia jɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ bia jɛ limit. Kɛ ɣöö ɛn tɛm ruac kɔn kap kɛ na kɛ kɛcä, kɛ go̱r kɛ ɣöö ba na ya, kɛ go̱r kɛ ɣöö ba na naŋ ko̱r. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ba na naŋ ko̱r, kap kɛ na kɛ kɛcä. Kɛ ɣöö kap kɛ na kɛ kɛcä, go̱r bi jal bi jɛ tit. Nɛmɛ wëë raar kɛ ɣöö kä yɛn i̱ tin jɔɔc ɣöö ti la guic kä Nath Vision TV, kɛ ɣöö bia rurun tit. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kap kɛ na kɛ kɛcɛ ɛ kumɛ SPLA, SPLM. Ɛnɔnɔ. Kiɛ SPLA-IG. Ɛnɔnɔ. Kɛpɛ na, naŋ na ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn in tuɔɔk, min tuɔɔk ɛ tɛm ruac kɔn ɛ ku kap kɛ na naŋ kɛ na ko̱r. Ɛnɔnɔ. Nyɔk, ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɣöö ja̱ŋ cikɛ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ walɛ kä social media kɛnɛ pan. Ko ca gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca kɛp kui̱c Warap mi, wee kui̱ Bahr el Ghazal, ca gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca kɛp ji̱ Equatoria bä nɔnɔ, ca na kɛp ɛlɔ̱ŋ kä Central Equatoria gua̱a̱th in jɔɔc jɛ ti ni ji̱ SSPDF thi̱n, ca ni ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, ca kɛ kɛp. Ca ni ti ŋuan kɛn ca kɛ kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, cɛ jɔɔc in ɣöö ci rual mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kɛ jɛn kui̱ ku ɛŋu kap kɛ na. Ɛnɔ. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk, ɛ jɛn go̱rɛ dee la̱r yɛ gua̱a̱th mɔni kɛ kui̱ kap kɛ na, dee la̱r yɛ gua̱a̱th. Mi dɔ̱diɛn jɛn ɛ warning in ca thop mɛ a kam wut mi cua Kiir Mayardit ɛ kum America. Kum America cɛ warning cɛ jɛ thop ko, cɛ kumɛ min te kä South Sudan min te piny wut mi cual Salva Kiir Mayardit. Ca jɛ moc kɛ warning ɛ kumɛ America. Ci kumɛ China ɔrɛ kumɛ min te kä South Sudan. Lar jɛ ɣöö ci warning ci jɛ dee thop, dee la ni maliɛn ko dee mal dee ben. Nɛmɛ, ji̱ China ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn dee nhɔk bä ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th mi dee wini ɣöö dee mal dee ben rɛy South Sudan ko kɛn tekɛ kɛ mi benefit mi jɛ kɛn rɛy South Sudan ɛ yɛn ci mal bä. Ɛlɔ̱ŋ ko mi ci mal ben dee ta̱a̱ dɔ̱ŋ naŋ kɛn ja̱th kɛ jɛ kiɛ naŋ kɛn ŋa̱di kɛ jɛ. La ta̱a̱ dɔ̱ŋ naŋ kɛn oil kɛ jɛ, ala oil South Sudan. Dee rɔ limit kiɛ ci kɛn dee naŋ kɛ wee naŋ kɛn jɛ ni wen, dɔ̱ŋ dee kɛn naŋ kɛ wee ni ti kɔ̱kiɛn, ti jɔɔc dee ɣöö dee limit ji̱ wec ɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn naŋ kɛ jɛ. Mi ci ni mɛni, kä ji̱ China lo̱k kɛn. Ko ci America cɛ warning mɔ, cɛ jɛ kam kumɛ rɛy wec kä gam, rɛy wec kä yɛ. wec kä South Sudan. Mission mɛ cɛ tuɔɔk rɛy wec South Sudan. Mission mɛ. Ya, mission mɛ cɛ tuɔɔk kä kum South Sudan. Mi dɔ̱diɛn, ta̱a̱ dɔ̱ŋ tekɛ nɛy tin jɔɔcɛ tekɛ Lil Kuaŋɔlɛ. Ɛnɔnɔ. Nɛy tin tekɛ Lil Kuaŋɔlɛ, cɛ jɔɔcɛ ni ɣöö dee jɛn tekɛ Lil Kuaŋɔlɛ. Tha̱a̱ŋdɛ dɛ, kual rɔɔdɛ, lo̱c jɛ jɔk kɛ ɣöö kɛn dee naŋ na ko̱r kä thil kuɛn nɔmɔ. Cɛ nɛy ti ŋuan kɛn cɛ kɛ jak ko̱ cikɛ rɔ̱diɛn kual. Kä dee ni tin jɔɔcɛ ɣöö tekɛ Lil Kuaŋɔlɛ. Tɛm rɛy kɔn nɔnɛ, ni tin jɔɔcɛ tekɛ Lil Kuaŋɔlɛ, te ni kɛn kä dɔ̱ŋ bɛ thil ni ti dɔɔc jɔɔcɛ bi ŋot kä Lil Kuaŋɔlɛ kä dee kɛ liw, kɛ mi kual rɔɔdɛ ala bar rɔɔdɛ. Mission mɛ mi lɛ rɔɔdɛ tɛm rɛy kɔn kä dee ni diaal tin jɔɔcɛ ɣöö te wi̱c kä Lil Kuaŋɔlɛ, bar kɛ rɔɔdiɛn, cikɛ rɔɔdiɛn bar kɛ diaal. Ci duɔ ti kɛl kɛɛl kual kɛ rɔɔdiɛn ko ɛ kɛn thilɛ kɛ salary kiɛ thilɛ kɛ yio̱w ti yuɔr kɛ piny ɛ kumɛ South Sudan. Ɛnɔnɔ ca salary diɛn ɣöö lɛ thin kiɛ ni tin jɔɔcɛ ɣöö lɛ latdɛ ci latdɛ mɛni kiɛ dee ni SSPDF. Kual kɛ rɔɔdiɛn. Mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee nyɔk lat wanɛ mɛni, min tuɔɔk kä kumɛ Ethiopia kä Gambel kä Ethiopia. Ɣöö election cɛ thiak kä ɣöö ba duel gɔ̱rä diaal ba kɛ gɛk kä Ethiopia. Bi na wä kä election. Kä wä nath kä election, bɛ ram mi kuanydɛ bɛ wä lat rɛy wä jɛn tëë thi̱n. Mi ji̱n gat Gambel kä ci wä duel gɔ̱rä kä wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ mi ba ji̱ jak kä ɣöö bi ben kä Gambel kɛ ɣöö bi ticket du kiɛ bi kuäär, biɛ bi kuany rɛy wec kä Gambel. Nɛmɛ ɛ min tuɔɔk kä bɛ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 26 kä Ethiopia. Min dee kulɛ thop ala lɛr thän jɛn nɛ ɣöö kɛ cäŋ kä 26 ɛn pay dhieec ɛn wä na thinɛ, ba na ŋuak ba kä yuɔr, go̱r kɛ ɣöö bi raan ɛn jal kɛ ticket mi rɔma. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r kɛ, nɛmɛ nɛy diaal go̱r kɛ ɣöö bi raan jal kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ ji̱. Cɛ bi go̱r ɣöö ci bi te baaŋ, ci dun naŋ. Kɛ jɛn gua̱th mɛ go̱r ɣöö mi ji̱ ram te rɛy wec kä Ethiopia bi cu wä bɛ cu muc kɛ kat bi kop yuɔr. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r in dee lar yɛ kä ɣöö canɛ wä yuɔr kiɛ canɛ kuäran in bi kɔr wac kɛ 2026 mɛ kiɛ 2027 bi bɛ kɔn ɔ kuany ɛ kɔn. Kuany ɛmɛ go̱r ɣöö banɛ participate thi̱n kɔn ji̱ Gambɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ kuäär ɛn bi kɔn ruac rɛy run nɛmɛ kiɛ rɛy run nɛmɛ ni mɛ, banɛ jɛ cu wä kuany ɛn gua̱th mi. Nɛmɛ dee cuɔm kɔn i̱ diaal tin jɔc ɣöö la gaat tin te rɛy wec kä Ethiopia, mi tekɛ university ni yɛm tekɛ kä Addis Ababa cɛ lat fan ɣöö mi ti kä Addis Ababa, bɛ go̱r ɣöö bi rum kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin te rɛy wec kä Addis Ababa kɔn mi ba i̱ nyuɔ̱th ta̱a̱ dɔ̱ŋ di kadu di jɛ kɛ jɛ rɛy wec kä Addis Ababa kɔn mi. Bi yuɔr bä ni rɛy wec kä Addis Ababa kɔn mi nɛmɛ jɛn go̱r dee la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kä ɣöö canɛ kan ni tin ca ŋun ɛ kumɛ kä ɣöö banɛ kɛ yuɔr election. Canɛ wä thi̱n kä ɣöö banɛ kuäär banɛ ji̱ yurikä banɛ kuäär an ɛn ci choose kiɛ kuäär ci choose ɛn ɣöö bi yurikä bi cu yurikä bi kuäär ɛmɔ bɛ ji̱ ku both rɛy ruɔ̱n kä mɛ dɔ̱ŋ wä na wä thi̱n. Nɛmɛ dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn reason ɛmɔ. Ɣöö bä yɛ bä ri̱p kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Jɛ la thank you, bɛ kuäär malä, bɛ kɔn diaal poth kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Tëëkɛ ti tiɛn la rɔ kaŋ kä mi cual i̱ ŋa̱t mi wanɛ mi cäŋ ci rɔ lar bi ku ŋa̱c whether la ŋɔk rɔ kaŋ thin. Bi lar rɔ thank you. Tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk kä Makɔt ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn in ɣöö Makɔt tëëkɛ mi la tuɔɔk thin wen, lɛ rual mi tɔt la tuɔɔk kä Makɔt ni wen ko lɛ bɛr lɛ kɛn bi kɛn a bi duany mac kä Makɔt, yɔ bakä nyɔk juc. Bi kɛn a nyɔk mɛk ni bakä nyɔk juc ko la ben ni ti tiɛn ni tɛ cɛ ben ni ti ŋuan. Mission mɛ jɛn ti thin ni mɔ kä ɣöö Ɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱rä dee lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee lar thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dämandun cäŋ Kuɔth. Min dɔ̱ŋ la nɔŋ lɛri kä Nath Vision TV. Kä ŋuan nɛy kä Nath Vision TV, but cä nhɔk ni wä bä ŋɔl a ba kɔ bä yɛ bɛ com yɛn gat mar dial tin te kä Nath Vision, kä bɛ la information ni tin bä kiɛ te wee kiɛ te la rɔɔdiɛn. Ti ti kɛn tuɔɔkiɛn, wä kɔn gɔaa lɔŋ, a iwä wee gɔaa, cɛ te gɔw ni kɛn cɛ kɛ lat, cɛ wee Yakoba cɛ loc thin amɔ gɔaa, nyɔk, cɛ wi̱i̱ cɛ Fiji cɛ nyɔk loc thin cɛ gɔaa, cɛ te gɔw ni kɛn cɛ kɛ lat, dee la ni wä continue, canɛ continue, canɛ lat mi ci lat mɔ, canɛ jɛ lat. Namɔ dee la lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ mɛ lat kɛ, dee la rɔ, kɛ ni wä tin ci tuɔɔk rɛy wec ɛ walɛ, wä ni kɛ pan kä wä, mi ji̱ ram te rɛy wec kä Jubɛ go̱o̱r bi rɔ tit. Kɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ŋ tiɛm kɛ rɛy ji̱ rɛy Jubɛ kɛ ɣöö tɛmɛ ruac kɔn ni, kap kɛ na rɛy wec kä Jubɛ gua̱a̱mi kɛ ɣöö nööŋ kɛ na rɛy ko̱o̱r. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ ruac kɔn kä Jubɛ kɛ ɣöö kap kɛ na kɛ ɣöö ba na nööŋ rɛy ko̱o̱r gua̱a̱mɛ, ba na nööŋ kui̱ Nathɛr kä nööŋ kɛ na kui̱ Akobo, kä naŋ na kui̱ Bentiu. Mission mɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ dee la rɔ tiɛt run, ɛmɛn gua̱th diaal ti yɛn thi̱n. Dee la rɔ thank you, la te mal, bye bye.